Umayeni is so hurt by into ayenziwe ngumpumelelo unyana wakhe kunye nomyeni wakhe utata uMusa Mseleku molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So kuthando nesithembu season 9 episode 26. Umayeni ke uyaqhubeka kuthando utata uMusa Mseleku ngale nto yoba kwayolotyolwa uAmahle engakhange waxelelwa yena. Utata uMusa Mseleku ke wenza i-excuse yoba yena wayengaphilanga, wathi umayeni usuphosisa wawuphilile ngokuyana nihamba nompumelelo niphuma ningena apha endlini nithetha naseveranda wawuphilile, kwaye ngaphezulu wena wahamba wabheka ekhaya wafika waxela utata uba unyanakho uMpumelelo unonkosikazi ulobolile kwaye aniyixelelanga intombi yakhe, becela yena ke umayeni. So uyayazi le nto bebeyenza. Utata uMusa Mseleku wajika wathi umayeni is rejecting uMabiyela. Umayeni uthi akhange nimrejecte, into nayo nini abangenzanga kakuhle khange ninixelele ngaye, andimazi, so animrejectanga. Niqomba khohlakele utata uMusa Mseleku yile nto wayenza esithi kuthando nesithembu, I think uncut, esithi uba umayeni wengamfuni uVuyokazi. Wabechaza umayeni no usuphosisa, kwakukho i-fake account yayizenza uVuyokazi ithetha izinto anazo ezigezayo okanye ezitheni na ngomayeni. So yayiloo nto leyo yenza bangathi abavani noVuyokazi, but ke ngoku kwafunyaniswa uba ngubani na. So utata uMusa Mseleku is doing the same thing ke ngoku ngoAmahle, le nto babona bengakhange bamxela umayeni ke ngoku esenomsindo waloo nto leyo wenza ngathi umayeni akamfuni uAmahle. Wachazwa umayeni uba iwesiba uMpumelelo ndaba naye notata uMusa Mseleku ndingekatshati, so ndikhe ndachitha ixesha ndihlala noMpumelelo indim naye, then ke ngoku ndabuyelana noMseleku sele uMpumelelo ndimkhulisile ndedwa for uba makuthi ke ngoku naxa etshata mna ndingaxelelwa. So abantu ke ngoku uyathemba ukuthi bazayibona le nto ayithethayo uba yena wenziwe umntu nje ozogada abantwana kaMseleku, akathathwa njengankosikazi. Ngoba jonga ngoku akunothi kuyolotyolwa like umntu akavuki ahambe ayolobola. She feels like noba ke abamhloniphi. Wathi ke utata uMusa Mseleku hayi like kumele uba athethe ke nonyanakhe, wabeke imdikile yonke le nto yomayeni. Kodwa watsho ke umayeni uba if she hopes uba ifamily kaAmahle will watch the show bave le nto ayitshoyo uba it's not that akamfuni uAmahle, it's just that akazi nto ngaye, zangaxelwe nto ngaye. So imagine ke ngokuba uzale umntana athi xa ehamba eyolobola umntu ungaxelelwa. Ngomsindo ke bethena umayeni wathetha ke laa nto yoba inoba utata uMusa Mseleku uAmahle uthathelwa yena, inoba uzawulala naye. I guess ke ebetshiswa ngumsindo bendiyenzile ke ivideo ngaleyo into, so uye wayitsho ke apha kule episode. So ke itsho ke bethinani into ngesituation kaAmahle. Uyachaza ke umayeni uba nabantu bayambuza uba ithini into yotshata kaMpumelelo. Uthi uyabaxela uba bethunani akho nto ndiyaziyo mna because zange ndaxelelwa nto, ndingaphosisi ke phofu. So bechaza kuMseleku uba uanti kaAmahle caba bebefuna ukuza wena watshwapha uthi kaloku ndiyaxela uba kaloku andimazi. So bezawuza bathini wena Mseleku nguwo ozawuyizela uthathe indawo yoba ngumamazala uphinde ube ngutatazala, uzawuba nguMusa uphinde ube ngumayeni because kaloku kwasekuqaleni zange undi-involve. Hayi kodwa noko bamdelele bengafanelanga babenze ngolo hlobo. Ndiyayiva ke ngoku le nto uba umayeni athi abamthatheli ntweni, uMseleku akamthathi as unkosikazi. Uthi makahambe uMseleku aye kulaa mntu bemxelele uba bazayolobola noMpumelelo. Andiyazi noba ke ngoku noba ngumacele lowo but I doubt uMacele is involved. Anyways, inkosi kakhulu ngothi nibukele le video. Khange nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngayo. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.